Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, dimanapun Anda berada, bagaimana kabarnya di pagi yang cerah ini? Semoga kalian tetap sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Kembali lagi di Tanpa Obat Channel. Kali ini Tanpa Obat akan memberikan tips kesehatan untuk Anda semuanya, yaitu berkaitan dengan masalah mendengkur atau tidur ngorok. Nah, tidur mengorok ini sangatlah tidak mengenakan atau bisa mengganggu tidur Anda, baik itu teman tidur ataupun Anda sendiri. Nah, bagaimana cara mengatasinya? Tanpa Obat sudah menyediakan tipsnya supaya bisa menghilangkan kebiasaan mendengkur dikala Anda terlelap tidur. Tapi sebelum memulai ke prakteknya, Tanpa Obat memohon dukungannya kepada teman semua untuk menekan tombol like, komen, dan subscribe di channel ini supaya channel ini berkembang dan saya lebih bersemangat memberikan tips kesehatan lainnya untuk kalian semua. Terima kasih. Nah, oke teman-teman, sekarang saya akan langsung mempraktekkan bagaimana cara mengatasinya, yaitu kalian tinggal pijat-pijat saja di area ibu jari ini, yaitu di area pergelangan ya, seperti ini. Kalian tinggal pijat memutar saja teman-teman. Cara ini sangat ampuh sekali teman-teman, dan banyak yang sudah berhasil ya. Kalian pijat-pijat memutar seperti ini ya di pergelangan ibu jari kalian. Nah, lakukan sebelum tidur ya teman-teman, dan rasakan manfaatnya ketika Anda terbangun dari tidur Anda. Saya jamin masalah mendengkur atau masalah ngorok Anda bisa cepat teratasi tanpa harus mengeluarkan biaya yang begitu mahal. Lakukan cara ini selama 20 menit ya. Nah, dan apabila ada yang berhasil, tolong komen di komentar ya. Nah, karena juga tips ini sangat bermanfaat sekali bagi kalian yang mendengkur parah ya. Nah, kalian apabila video ini bermanfaat, tolong di-share ya. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Nih, nah gitu ya pijatnya ya. Oke teman-teman, begitu dulu dari Tanpa Obat. Semoga tips ini bermanfaat untuk Anda semua dan menjadikan kesembuhan untuk Anda. Terima kasih. Amin ya robbal alamin. Saya undur diri, mohon pamit. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.